Thaina mamangaygi matam amada hay layna marang kaina hawbada natana yamna sufazaba khul amakhak layrami. Khul asi chana thaknaba watana ingna chikna panba khun ama oirami. Khun asida tharo sangbi kaubi yamna mabuk phattabi mana ngangbana chume haina khandi nupi amakhak layrami. Mahaki machanupa ahum khaksu layrami. Makhoygi mamingsingdi Nongyai, Thabal amadi nganba haina kaurami. Aduga makhoy ahummak yamna nushinarami. Makhoygi mapadu yamna paisa paiba lawingkhol yamna leiba nupa ama oirami. Aduna mapana thamlamba sel mayam aduna makhoy yamna nungaina leirami. Adubu mapadi nganbana piklingay matamda naduna sikhirami. Makhoy ahum mamana yadaba thabak amata tawramde. Mamana taw haibada tawduna leirami. Asina matam ayambada mamana haibada tawduna leiba asina makhoy ahum maningtamna koiba chatpa phawba sanglamde. Makhoygi apamba phawba mamada haijaba ngamlamde. Aduki matik makhoy ahumna mamabu kina chatlami. Nongyai Thabal amadi nganba masak mataw phibam murti yamna phazarami. Asina khungi leisabi singna makhoy ahumbu yamna pamnarami. Adubu leisabi sing aduna machin mana ahumbu nushirabasu makhoygi mamadugi khallubada kana amatana makhoy ahumga nushinaba pamlamde. Hauzikti Nongyai Thabal amadi nganba pakhang mapung pharaklabanina makhoysu apam nusi phawraklami. Mamanaba singa punduna koiba chatninglami. Adubu mamana nongmata mamanaba singa punba haibasi sungya yaramde. Nongma Nongyaina mamada hairami. Ima, nacha aikoi yumna sumlaishinbase wakhal amata thoktre. Aduna aikoi asai buktang thuraga thuna hanjilaklake. Noibu imana yum manungda asom phajinduna thambro. Mapan haibabu masisu mapani chap manai. Nakhoygi namanaba ngaushinaba thabak suningdaba mayamduga pullaga nakhoysu makhoygi mataw tamlakani chatpe yaroi. Adugi saruk phamda nga machinjak tharucho. Ima adudi ngasai ayukna thabalga nganbaga aikoi ahum chatuna pijaramlabani. Ima nacha aikhoise pakhang pharabani. Afafata khudingmak loina khangba ngamle. Aikhoina karigi amu fatte haba thabakto tawrudoinu. Ima hauzikti nacha aikhoibu thadokpiru. Phare icha singna adumna hairabanina imana nakhoygi apama chatpada thinglaroi. Adubune imana haigadabadi nakhoy imana yadaba thabak ama hek tawraklabadi imadi yaroi ko. Hoi ima nacha aikhoy khangjai. Aduga ibungo imana nakhoy ahumgi nupidi ikut chaba ama yengduna thigadawribani. Maral mathum yamna leiba. Aduna nakhoy ahum lamphang tawganuko. Hoima asumna mamadagi ayaba lawduna makhoy ahum mafi marol nana set chaduna mamanaba singbu hawba chattoy tawrami. Matang aduda nganbana mayamba anida hairai. Tacho tayai ngasidi imana ikhoibu thadokdana thadorakpase isase iyang yang badawna tawi. Manini inawton aisu yang bagum tawi. Ado ngasidi aikhoigi apamba nupi hekta khaluradabani. Mane tayai khalurase. Ado imana aikhoibu chathokpa yadaba sida aidi tayai nupi thiba phangdana pakhang sari oiraga leiradrabu khalurabani. Inausa ngasi imana aikhoina haiba yaraklibase atangbani. Aduna nakhoina tawningba pangthokningba thabak khudima pangthok hauro. Hoi tacho machin manau ahummak amana amada ikai hangoinaba amata leiramde. Machin manau wa amata lotana leinarami. Asumna makhoy ahum mamanaba kayaga chatuna leisabi khanba chatlami. Numit asidagi makhoy ahumgi apambada tharo sangna karisu yetlamde. Machin manau ahumna thabak ingkhang pumnamak loisinlamduna koiba chatlami. Makhoy ahumna leisabi singda pame hairuba matamda amatana yabiraklamde. Maramdi makhoygi mama adugi khanduna loina kinarami. Aduga mama mapa amatana machanupi singbu tharo sangi macha singa khangnaba pamlamde.
Kona thangdadi machin manao ahummak nupi amamam khangnajarami. Makhoi ahumgi punsi hauzikti hingbagi mamal leiraklammi. Wakhal awaba amata leiramde. Nongma thabal amadi nganbana mayamada haijarami. Tamocho, itaimado khara thuna pusinbiro ko. Nanawai khoigisu khara khanbiyu. Karino inausa, nakhoina haribadubo. Tachawna itaima hana puslaktringaida aikhoina karamna nupi thigene. Aduna tachaw hana thiraga madugi matung aikhoi amuk thigedaba. Aduna nanawai khoidi pusinningbana loire. Tachaw khara thuna itaimado pusinbiro ko. Aibu karamna pusindoino. Nahan imana magi apamba mau thini haina haikrabani. Tachaw adugidi nanawai khoi haijage. Kari amata wabigano. Adudi fare fare. Laibak yengba haibaduni. Ai ngasimak nataimabu yumda puduna imaga hana unahalagi. Asumna manaw anina haimanba aduda nongyaina magi khangnajabi nupi adubu mayumda puduna mamaga hana unahalami. Tharosang nongyaina nupi ama puduna mayumda changlakpa adu ubada sauningba ama phawrami. Tharosangna nongyaida hairai. Nongyai, kadaidagi nupino? Yum masida puraklibase. Ima, aiga khangnajabi nupini. Imaga hana sakhangnahange haina purakpani. Oh, nangdi nahan makhai toina chathoklibase. Nupi asigi oire. Phare, nangni imaga khangnanaba haina puraklabanina. Imaga nupi macha asiga wari sana hoge. Nang mapanda leirucho. Ima, wari sabado aidi yawa yadabra. Ibunga, nang wa makhaya na tahalakano. Chatlo hayardi chatlo dana. Nongyai mamagi mawong khangbana karisu khangjadribi nupi macha aduda kari tawbikhidra khanbada wajarami. Tharosangna nupi macha aduda hanglaklami. Ibema, nang aigi icha nupasi natradi nupaga amata leijadrabo. Icha nongyai se, mama aina sel paibi nupi amaga luhongnanaba haina singnaba loirabani. Aduna, nang icha nupa asiga makhata na khangnaba yaroi. Aduga, aina nongonda asumna hairei haibase, nangna ichada tamba yaroi. Nangna apamba sel kayano, pigi. Icha nupagadi khangnaba yaroi. Ima, aibu laire haiduna adumna dingangbigano. Aina tamo nongyaibu sel pai haina pamuba nate. Aikhoidi thamoi sengna nushinajabani. Masidi machingasu yamna khumine. Nang aigi ima oiba songam-ngamloi. Haujingmak mafam ase thadoktuna chatkro. Tharosangna nupi adugi mama mapa panba makai thina chaibiduna chalhankhi. Nupi adu mamittagi mapi taduna kapna nongyaida hairami. Tamo, haigdagidi nangaiga amuk hana unaragumse. Aigi ima ipagi mingchat thinaba. Ai kari amata tawningde. Aduna, tamo, aigi wakak thadokpiru. Nongyai wa amata haiba ngamjahaude. Matam aduda mama thoklaklami. Nongyai na mama da hangjarami. Ima, karigino? Nupi macha asina asuk mathwai nungaitana chakribasibo. Imana migi mama mapa panduna wangangbirubra. Karigi pandani? Ahal lamanda kari wangang sangang ngangani su khangdaba. Thaugalon bebar leitabi nupi dubu. Mama mapa panduna chaidrabadi kanada chairuni. Matang aduda thabal na mama da hairai. Imana migi nungairoidaba wahi hana hairubagi oiramgani. Imana kari amata haidana mine hekta imada khumlakadaba nate. Yaima, nangna kari khangye. Aina hairibasini. Yum asigi maudi sel paibi. Nupitana oigadabani. Laira chudanabi amatana oiba yaroi. Masi hairamduna Tharosang yamna sauna imungna changki. Hauzikti thabal amadi nganbasu mamabu yaningdaba hauraklami. Makhoi anina khara sauna mayambada hairami. Tacho, aikhoi imagi mataw asida aikhoi kayam kuina khangduna lekhine. Ngasi phawba mana haibada chattuna lakpani. Adubu handaki matang asidadi ai sungya yaningde. Inausa, nakhoi amukta sawgatkinu. Tapthako. Imana tawibase
ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯅꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯈꯪꯂꯛꯂꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ. ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯕꯜ, ꯉꯥꯟꯕ, ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗ ꯋꯥꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯀꯧꯕꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯆꯧꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯒꯅꯤ. ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯃꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯪꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯟ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔꯗ ꯊꯛꯆꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯏꯆꯟ, ꯑꯩꯁꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯅꯤ. ꯏꯕꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ, ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯆꯟꯒ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯪꯕ ꯀꯥꯎꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯈꯪꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯆꯅꯨ ꯀꯧꯏ. ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ. ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯦ. ꯆꯅꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯎꯅꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯇꯥꯆꯧ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯍꯣꯏ, ꯈꯣꯏꯃꯨ. ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯏꯃꯨ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯇꯥꯆꯧ, ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ. ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯩꯁా ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯆꯥ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯈꯪꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯕꯨ ꯃꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯔꯣꯁꯪꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯕꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯧꯔꯝꯂꯅꯤ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯔꯥꯡ, ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ. ꯃꯥꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯎꯅꯕꯗ ꯀꯤꯅꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯈꯪꯅꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗ
imagi wari khangdaba kanasu leite loina khangnai adubu imana phatrabasu macha singdi phai haina loina ngangnai aiso hanadi mamana phatrabanina machasu mamagi matau loramgani haina khalli adubu tamoyaidi yamna phaba mi ama oirame leirang aikhoini hek piklingaidagi imaga pakna leminarakte aikhoigi ta chongna manawai khoibu kadaida soikhigedagi haina question senaduna jawrakhibani aikhoi ta jawse manawai khoibu yamna nungsibi adunane nangna ta jawda thogalo bebar kaiba yadeko hoi tamoyai ai kaidaunungda tamoyaigi mai chopnaba thabak amata tawjaroi adunidana wakhal tabi nupi haibaside ado leira ai nongonda wa khara haigi aikhoigi imase paisa paibi mamau nupi yamna pamani aduna nanga nanaw nupigadi imana harau harau loksinbigani asengbagi loksinbigadrane hoi loksinni asumna thabalga leiranga wari sanarami asomdana nongyai khoimugi yumda leirami khoimuna nongyaibu mapana puthokduna makhoigi khungi mafam kaya yenghalami khunjasing adunasu nongyaibu nungsina harau harau loinabirami khun asi mamangi chahi kharadagi hauduna ngasi fauba mana masing asi tin taduna ayamba mangna rakhi asina chanaba potchai yamna tangba asina khunjasingda hainingai leitana wahallami khoimugi ingkhola chauba ama khaklei maduda mi kaya ama thabak suhalami adubu khoimu hanadi ingkhol adugi mapalna sel paiba mi ama khak oirami adubu haujikti ingkhol ase phattabana lair rakhi aduna thabak suba mi singi sel piba ngamdraduna chawrba ingkhol aduda machanupiga makhoi anina mana masing kharada oirabasu thaduna madudagi phanglakpa sel khara aduna imung purami khoimuna wakhal khara nungaitana hairai tachaw hanadi aikhoigi khulase chana thaknaba amata watana yamna nungaina ingna chikna palame adubu chanaba chinjak phanglaktaba asidadi mipum khudingmak loina wanari karamba matamda aikhoigi awabase kokadawribano khangde khoimo tachawna khangjaba amalei madudi aikhoigi ahallaman singna takpiramba tin tadanaba haina sijinnaramba panbi amakhak lei mado aikhoigi khunda thariba mana masing singda jaithoi aduna ngasi fawbada aikhoigi khulgi mana masing fazna mahi pale aduna madogi manado amuktang sijinnaduna yengkisi hoita chaw adubu panbi ado kadaida phangani panbi adudi chingde yamna hoganbani aduna swaida leiba ching singsida soidana hobramgani adudi tachaw hayeng makhekta yengthoklurase hoi yenglurase tin sing aduna panbi sing adubu loina chadringeida kalhaunaba asumna makhoi anina chingda chatuna panbi adubu thiba hawrami makhoina ching adugi amanung changjila afawbada panbi ado hawramde kona thangdadi makhoina thiba kanmanbadagi panbi ado thiba fanglami panbi adu khara yamna hektuna mayumda puraklami panbi ado sijinnanabagi mawong ado nongyaina taktuna makhoigi ingkholda chaithoklammi makhoina chaithokpa numit adugi humni subada mana masingda tonglamba tin singdu loina siduna panbi singdu yamna phagalaklammi matawase ubada khoimu yamna haraujarami makhoigi ingkhol pharakpadu ubada khungi miyamnasu yengnarami nongyaina khungi mipum khudingmakta takpiduna makhoigi ingkhol singda loina chaithokhanbibedagi haujikti khul asida chana thaknaba awatpa amata leitre nongyaibu khun adugi mipum khudingmakna yamna nungsinarami nongyaina su khul adugi ahal laman singbu luna chana tawiba asina amuke hena nungsibirami khoimugi ingkhol su haujikti phagalaktuna mi kaya amabu thabak suhanduna hanagumna ingkhol fazna koihalami magi asigumlaba pukchel chawba mataw asida chanuna hena nungsiba phawrami chanuna nongyaida nungsibagi mawong mataw ama tawibadu nongyai su khanglami adubu manaw nupagi mamanabagi machanupinina magisu machanupi gumbani mina phatana lawgani khanduna karisu khangdaba saduna leirami
Nongma Chanuna mabung leitringai Nongyayda hanglami. Tamocha, ai wa amata hange yagadra. Ichan, kari wano, nang na hanglibbo bo. Hango. Tamocha se, nupiga thirabo. Thidarida. O, ada, hauzik phauba nupi thidrisibu khangnabaga leibra. Ichan, nabungi khangnaba nupi amata leite. Ado kaidawrage, nang na hanglisibo. Kaishu tawdeda. Asum khangningdana hangbani. Asumna Chanuna phongdokningna phongdokjabadi ngamlamde. Nongyaisu Chanugi fazaba saktambu ubada nongma nongmagi nungsiba asum hengalaklami. Masidagi Nongyaina tanja ama yengduna Chanuda nungsi haina phongdokjarami. Numit asidagi makhoi ani yamna nungsinarami. Adubu makhoi anina khoimugi mamangdadi kari amata chingnanabagi matau utlamde. Nongma khoimuna thangnaba khunda mana masing puduna sangarida puduna yonba chatki. Matam aduda Nongyaiga Chanuga wari sanarami. Chanu, aikhoi anina khangnaribase mina khangnaraklabadi yamna fajaroidori. Tamodi khangamkhiroi mina ngangnaribase. Kaino haise? Tamogi wakhalda aikhoi ibungna aikhoi ani khangnabada sagani haina khallibada aranbani. Maramdi tamoyai thabalna laktuna wari pumbali rami. Aikhoi ibungna aibu tamoda pigane haina haikrabani. Tamodi masigi wase khangamkhiroi. Chanu, nangdi masigi wase nahana hairakpa yadabra. Tamona aibu nungsibiramdrabadi haina tamona aibu nungsi haina hairakpada ngairakpani. Asumna makhoi ani wari sengdoknarami. Khoimusu machanupina Nongyayda leikrabadi machanupigi laibak phabani khallami. Nongma khoimuna Nongyayda hairai. Tacho, aigi chanupise ima babana hek piklingaidagi hundokpirambadagi aina yokcharakpani. Selsu yamna paijaba nate. Hayeng kona imana ichanbu mamau oina loksinbiyu yagadra. Khoimo, imana Chanubu mamau nupi oina loksinlu yadrabasu. Aina Chanubudi kaidongnungda khak miraigadaba leite. Aduna nang karisu khanganu. Hana chatuna imana kari haibano takisi. Oi tacho. Masidagi thabal amadi nganba laktuna mayambada mataimabu makhoigi yumda puraktringaida hana mafam asida luhongthokrasi hairami. Maramdi mamana kari amata tauba ngamdanabani. Masidagi Nongyai amadi Chanu mafam aduda luhongduna leirami. Nongyaina pakhatchaduna Chanuda mamagi manakta chatana mafam asida adum leirase haina haijarami. Adubu Chanuna mamagi seba taujage. Mabu makhoigi yumda pubiyo haina haimanbadagi mayumda puba tarami. Thabal amadi nganbasu mayambana mataima puduna lakani haiba adu tabada yamna haraujarami. Adubu makhoi anisu mamagi mawong matau aduda lakadoriba mataima aduda kari kari ngangbikidra khanbada wajarami. Asumna Nongyaina Chanubu mayumda puduna laklami. Matang aduda tharosang imungdagi pisum suktharaga tholaktuna Nongyai amadi Chanuda munna yenglami. Matam aduda Chanuna karisu khandana tharosangda hairaklami. Ima, namau khurumjari. Tharosangna machasingi matawadu ubada mana Chanubu thina nganglurabadi machasingna mabu soidana saraklani khangbadagi afabi saduna hairaklami. Ibema, yare, hagodo. Imaudi masakna marol ama fazariba. Imagi imaune haibada mai pakjare. Lao, imungda changasi. Nongyai thabal amadi nganba mamagi matau adu ubada makhoi ahum tingak yengduna leinarami. Makhoi ahumgi thamoida mamabu thajaramde. Mamana utliba mawong matau asi makhoigi mamangda tawsinabani khanglami. Asumna numit asidagi Chanu yum asigi mau oiduna leirami. Tharosangna Chanubu yamna nungshiramde. Adubu machasingi mamangda nungsidabagi matau utlurabadi soidana saraklagani haina utlamde. Asina Chanugi asoiba ama ngaiduna maran sizinduna tanthoknaba tawrami. Nonganbadagi Chanu thabak ama phauba chithadana fazana machu tana tawjarami.
asina tharo sangna wa ngangningai amata leiramde. Nonganbadagi tharo sangna thabak kaya ama chanu da pisinduna laknarami. Adubu chanu di kari amata wai amata haidana ngamnaba suzarami. Nongyai mamana chanu da tawriba mayam asi yengba ngamlakchaduna mama da chaige tawrami adubu chanu na themjinbirami. Chanu, nangbu asumna kayam kuina khangkhine. Imana nangbu asuk thina laknara phawbada. Aina asum yengduna leikho haibra. Chanu, nangni imabu nushiribada. Karisu kanar. Aikhoigi imase minungsi khangdabi nupi. Adunane hawjingmuk aikhoi ani nakhoi khulla chanaba tawsi. Tama, aikhoina chatkhraga imagi sebadi kanana tahogani. Tama, ai karisu wade. Aine yumasigi mau oina laklabanina thabak singse tawba tabani. Chanu, yumasigi thabak tawbadagi hendokdana imana nangbu karisu khanbidaba asidane aina nungaitribasi. Yare tamo, tokpiro. Ima hoina takhraga wakhal nungaikiroi. Adugi saruk chak chabinaba tawbiro. Lao. Ai ima hoi amukta kauruki. Hoi hoi. Makoina chak chaba changak tringai tanja aduda tharo sangna chanu uhandana makoina chanaba haina chanuna thangdoktuna thamlamba magi saruk aduda thum mayam ama hapchilami. Makoi mayam chak chanaba haina famnarami. Chak chaba hawrami matam aduda tharo sangna chakom ama hukchinnaba saduna othoraklami. Matam aduda makoi mayam mamada yengduna leirami. Tharo sangna yamna sauna chanuda cheiraklami. Masibu kari ensang khuthongno thum asuk yamna yakpa sibo nayumdaga amata tambiraktabro nama napa leitrabanina thabakse amata tambinaba leitaba aduna haujikti kari sare thabak to haitradi nayumdo kari gi pala ino pandrabasu to yadro matang aduda nganbana mamada hairai ima kadade ensang thumya ino aikhoi amata yakte o adudi aigi saruktani ne yakli base masina takpadi nangna ibu sinaba haina tawbani ne ima namauna imagi ensangda kari amata hapkhiba leite ima nacha ensangdo anauba ama semjaraklage yare nangna thongba chak ensang chagadaba ai kije nangumba pupang sudaba lairaba imungdagi haurakpa nangumanasu yumasigi mauga oini lakjariba sari ngasidagi nang yumasa thadoktuna lairaba nabungi manakta chatkro ima yare ngasaidagi aina tage haina tarakpani adubu imagi wangang sangang ado yamna henmale dongyai nangi nupina pochem toba acha athak yamna pijarabanina namai gi chinthaktaga khumba haurene ima nabuk phatabagi haunabi mi khudingmak phana khanba ngamdabada tawbinu aina aigi nupigi magun chapchana khangjai aigi nupina nomata imada phataba tawkhiba leite aidi imana soidana asi tawrakane haina mafamase chatkum saijabani adubu chanuna imagi seba tawni haina lakhibani yare nongye nangi nupibu achumba saknaba haijinba wahi mayamdo taningde nakhoi animak ngasidagi yumase thadoktuna chatkhru chalo nakhoi ga aiga mari tatnarabani tabal amadi mangalna yamna sauna mamada hairai ima nana ngangibudu bukarino nangse ahalsu phaniam oiraklaba asi phawada nabuk atuk yamna phatridubu karigino nang asi ngangi sakliba mayam ase semjin sajin mangaktane haiba aikhoisu loina khangi o nakhoisu laira chudanabi nataima asina semjin labanina aiga amata nushidrene ima aikhoina hairibase imagi lamchatunani kharasu phabata mukaidoge mipum khudingmakna nangna maram oiraga aikhoisu amata nushinadre nangdi khwaidagi phattabi nupini nganba nangni imada adumna haribado kaigino imada adumna haiba phatte ima namo aikhoibu chatkhro hairabanina aikhoi chachakhrage adobi ima namo aikhoiga imaga maridi tanhanbigano masi haiduna makoi poche yomsinduna nongyai amadi chanu mayum thadoktuna chatnaba tawrami tabal amadi nganbasu makoi matung inarakani hairami adubu chanuna mamaga phazna lemina haunaba sinarami chanuna mabukning yamna nungshina hairami ima namo aikhoi chacharukhige
Wahai ase hairamduna mamittagi mapi teithokduna chatki. Thabal amadi nganba matai magi matau ado ubada thamoi yamna soktuna lepaga lehawi. Makoi anina mamada yamna sauna hairami. Imase, paisa paiba namau yamna pama natro. Aikhoi ani ngasigi numit asida paisa paiba namau bu pusilakani. Yengo. Paisa paibi namau gi sebaduna nungaiba ngambrana. Masi hairamduna yamna sauna chatki. Thabal amadi nganbana makhoiga khangnajabi nupisingduda wari pumnamak liduna makhoi mari changduna mamabu amuktang wakal tahansi hainarami. Asumna numit asida makhoi animak nupi chelami. Tharosang mamau animak paisa paiba machani khanglakpada yamna harauna luhongbirami. Asumna luhongduna leirakpa matamdagidi leirang amadi thoibichana mamabu otpa hawraklami. Numit yunga phawbada hagotana manemna thabak tawba loiba ngairaga hagotnaraklami. Makoina nongmata imungi thabak ingkhang amata tawdana make semduna leithoklami. Tharosang nonganbadagi chak ising phizu phisam kolik wairam sengduna ngayakta pothaba phawba sanglamde. Makhoigi mamau nupi anina tawriba asi mana kari amata haiba ngamdana tawrami. Tharosang nonganbadagi pothadana thabak suba asina masa ado wabana choktharami. Leirang amadi thoibicha makhoigi thamoida mamabu thina tawbasi pamlamde. Adubu mamagi phatraba lamchat asibu semdoknaba haina makoina sinduna tawribani. Nongma Tharosangna mamau nupi anida hairami. Ibema, ngasidi imase yamna chokthai. Aduna nakhoina chakto ngasidi thongo. Ngamaroi. Aikhoina yum asida laklisibu chak ensang thongnaba lakpro. Imana aikhoida yumgi thabak amata yahandana nungaina thambini haidaine. Hoi, imana haiki. Adubu imasu nakhoida thabak amata tawhandana ngamnaba tawridana. Ngasidi isase khara nungaitaba asida haibani. Yare, kari tawdana nasa nungaitena thabak suningdabagi nata tawbiranu. Phi sunaba mayam lehobani. Suru chalo. Matang aduda thabal gangan baga laklami. Aduga hairei. Kari tawnarage. Ho imase thabak tawningdadana masana sinariba. Ibunga. Imase nasinaba nate. Isase yamna chokthaba. Aduda ngasidi imausingda chak khara thongu hairambani. Ima, namong nupi anise mayumdagadi chak amata thongandana nungaina kedana leiraklibani. Aduna thabak tawhaladi mama mapana kari khankhini. Aduna imana ngamnaba tawbiruru. Hoi, ima tawrurage. Mamagi mataw adu thabal amadi nganbasu yengba ngamlamde. Adubu mamagi maral adu masana khanglakjanaba haina khanduna leirami. Asumna Tharosang mamong nupi amadi machanupasingna laknarakpa asida mana chanubu thina otpikhiba mayam adu ningsinglubada mamittagi mapi teithokna chak thonglami. Nongma Tharosangna chak thangdoktuna thamlamba matamda leirang amadi thoibichana makhoi anigi ensang sarukta thum mayam ama hapchilami. Makhoi mayam chak chanaba loina changaktuna chak chaba hawrami. Matam aduda leirang amadi thoibichana chakhom ama huktuna othoraktuna hairei. Thum khuyaksidi karino. Asibu kari ensang khuthongno. Ibema, ensangdo kari tawrabage. Nangna tawge haina tawraga khangsinadabaga saribanine. Yenguse charaga asok yamna thum yakpa ensangsibu kanana chadoino. Leirang, aikhoigidi thum amata yakte. Oh, adudi imana aikhoibu sirasano haina hapanine. Ibema, imana nakhoigi ensangda phattaba amata hapkhiba leite. Imana thum hapada khara otpa thunghaudabagi oiramgani. Ima ensang anauba ama pibiraklagi. Yare, nangna thongba chak ensang chadauba aikhoi kiri. Mamau nupi anigi nganglakliba wangang ase tabada mana chanuda maran sibiduna yumdagi tanthokpikibado ningsinglaktuna kaptuna hairei. Imagi chanu ima ngasidi khanglakle. Aina ichasingda tawjarubagi mahaini ngasi aigonda phangliba. Ima yamda lankre
nakoibu amuk tahalakhu. Mamagi matau adu ubada makoi marina mama si wakal tarakle haiba khanglami. Matang aduda makoina mamada hairaklami. Ima, haujikti nasagi nara khanglaklaba natra. Ngasi nangna namittagi napi taduna kaplibase. Itaimana yum asidagi chatkiba numit aduda. Itaimagi mitludagi thamoi sokna takiba pirangdugi mahaini. Imana karisu mara leijadraba. Tachau itaimabu yum asidagi minungsi leitana tanthokpikhiba. Adudagi imagi phatraba lamchat adubu sendoknaba haina nacha aikoina tawbani. Ima, namau aikoina imada tawhaidaba thabak kaya ama tawkhiba adugi namau aikoibu amukta ngakpiyu. Tharosang haujikti khanglakle mamau nupi anina mabu wakal tahalakpa asida penjana hairai. Imau anina phatabina maibu haujikti wakal tahalle. Imana nakhoida karisu sauningba leite. Imagi thabal nganba nakoi anina nayambaga nataimagabu yum asida puro. Imana makoi anibu ngaiduna lehawe hayo. Hoima, nachai koi haujimak chatuna tachauga itaimaga puzaraklagi. Asomna thabal amadi nganbana mayambaga mataimaga sagol gari ama puduna lawba chatkirami. Makoina asum leptana lakpa asina khoimugi mayum yauraklami. Chanu manau nupa anina lakpa adu ubada yamna harauna kaurai. Thabal nganba nakoi ani lakliro. Changlo imungda phamala. Itaima ngasidi pau nungaiba ama puduna laklabani. Matang aduda nongyai amadi khoimusu mayumda halaklami. Nongyaina manau nupa anibu kuina urudraba matungda uwa phangjaba asida yamna harauna konbiduna makoi punna imungda wari sanarami. Thabal nganba imadi anayek yaudeko. Tachau yaude. Aikoina ngasi laklibase imana tachauga itaimaga laurucho haina laklibani. Thabal nangna harishibu asengbrane. Imana bu nataimaga aikoyani tasengnamak laurucho haibrane. Tachau nakhoi chatkraba matungdasu imana tachauga itaimagagi kari amata khalamde. Masidagi nanau nupisinga sinaduna aikoi chelaga luhonglaba matungda imana wakhal taraknaba haina imana itaimada otkhiba aduga chapmanana tawbadagi haujikti imana itaimada tawkhiba maral mayamda mathanta khangjaragli. Aduna tachau tayaiga aikoi ani itaimaga tachauga lawba laklini. Haujikti aikoi ichil inaw ahum punna yumda leiminarurase. Itaw khoimo natawna itawgi tawbima kaidawnungda khak kaujaroi. Itawna aigi mateng pangbiriba mayamse. Natawna itawgi pangba ngamba mateng soidana pangjaki. Itaw karigi matengno. Natawna angamba khara pangjabani. Ainasu itawda mateng nibagi matamsu lakhini. Asomna nongyai amadi chanudo manau nupa aniga punna mayumda halaklami. Tharosang amadi mamau nupi anina nongyaiga chanuga lakpadu ubada imungdagi may lagthoktuna oklami. Tharosang mamau chanubu ubada mamittagi mapi taduna hairai. Imagi chanu nang imabu arauganuko. Imana wakal thenbi oirubana imauda ngangloidaba tawroidaba kaya ama tawbikre. Adugi nang imabu amukta ngakpiyu. Ima, namauna karisu imada nungaitaba leijade. Imana namauda ngang sakiba mayamdo. Imana namaubu phaningduna ngangkiba ngaktani. Maduda namauna karisu khanjade. Asuk yamna phabi imausibu aina kayada thina laknakibana. Ima ngasidi isagi iral khanglakli. Aduna imaubu imana amukana thina tawraroi. Ngasidagidi imana yum asigi ahal oina nakhoibu phazna konduna yamna nungaina lehalagadabane. Iche ngasidagidi aikoi ahumna imagi seba phazna tawrani. Changasi iche. Asumna mamau ahumna numit asidagi manemgi seba tawduna harau harau macha singa wari watai sanaduna ingna chikna panduna nungaina leikhi.